Hey guys, kurang pernah tak bila korang bawa kereta korang? So, apabila korang lalu dekat kawasan yang berlubang, berbonggol ataupun tidak rata, steering korang nih dengan secara mengejut akan tertarik ke kiri atau ke kanan. So, untuk case kereta nih dia tertarik sebelah kanan apabila lalu dekat kawasan berlubang, berbonggol ataupun yang tidak rata. Ini tidak kira lah sama ada korang bawa slow ataupun laju. Selepas sejak orang langgar lubang ataupun langgar bonggol tuh ataupun lalu kawasan tidak rata, steering korang nih secara mengejut tertarik. Selain daripada itu juga apabila korang mula start tekan brake, so dia ada bunyi bising lah macam bunyi bus yang longgar tuh. So masalah untuk kereta nih dia berbunyi apabila mula tekan brake saja dia ada bunyi bising macam bus yang longgar gitu tuh. So ini tidak kira lah sama ada korang lalu di kawasan yang rata ataupun tidak rata, berbukit ataupun tidak berbukit, bila orang tekan dia brake tuh dia ada bunyi bising macam bus geta longgar begitu. Selain daripada itu juga guys, contoh misal kata selepas korang buat U-turn ataupun seleko, korang pusing steering korang nih bagi habis, dan selepas korang limpas U-turn ataupun seleko tuh korang bagi straight balik steering korang tuh dia tidak straight lah. Sama ada dia miring ke sebelah kanan ataupun ke kiri. Dan apabila korang lalu lagi kawasan yang tidak rata ataupun berbonggol ataupun berlubang, steering tuh sengit lagi sebelah sana, sengit lagi sebelah sini. So begitulah seterusnya. So selalunya benda ini akan dikaitkan sama ada T-rod end, rack end ataupun low arm. So untuk lebih kepastian kita akan cek bagian suspension dahulu. So seperti biasa korang jangan lupa cok dahulu tire belakang tuh sebelum korang cek kereta. Kemudian langkah seterusnya korang boleh jack kereta korang nih. So tengoklah bergantung juga sebelah mana steering korang nih kuat tertarik sama ada sebelah kiri atau kanan. Oke guys, untuk kereta nih steering dia nih paling kuat tertarik dekat sebelah kanan. So saya akan cek suspension sebelah kanan dahulu untuk pastikan mana komponen yang bermasalah. So basic step untuk cek bagian suspension korang boleh guna kedua-dua tangan korang boleh goyang-goyang kiri kanan dekat bagian tayar tuh. So selepas itu orang boleh rasa sama ada preplay ataupun tidak. So orang goyang-goyangkan juga dekat bagian atas bawah. So dekat sini memang saya rasa dekat bagian kiri kanan yang ada preplay. So kita akan tengok dahulu apa masalah. Oke guys, apa yang saya dapati apabila saya cek dekat bagian bus low arm yang terikat dekat bagian cross member nih, bus dia itu macam ada kesan koyak dan sudah haus. Oke guys, apabila saya try godek-godek tayar tuh kiri kanan. So dekat sini jika korang fokus dekat bagian low arm nih, terutamanya dekat bagian bus yang terikat dekat cross member tuh. So dia ada preplay yang agak teruk lah. Apabila bus itu telah bermasalah dan haus, so secara tidak langsung dia mengeluarkan bunyi juga bila saya godek-godek. So sekarang kita akan fokus dekat bagian stabilizer bar dan juga low arm nih untuk cek bagian bus stabilizer bar yang terikat dekat low arm tuh. So kita akan godek-godek kiri kanan. So sama juga dekat bagian stabilizer bar ini pun macam ada preplay. So guys, apabila low arm ini bermasalah, so secara tidak langsung dia boleh efek dekat komponen suspension yang lain juga. Bila mana bus low arm yang terikat dekat bagian cross member itu sudah bermasalah ataupun rusak, so secara tidak langsung dia boleh efek dekat bagian sistem suspension yang lain seperti drive shaft, T-rod end dan juga rack end dan sistem yang berkaitan dengan suspension. So benda macam ni adalah punca awal untuk menyebabkan suspension yang lain itu pun bermasalah lah. So sebaiknya apabila korang dapati low arm korang macam ni korang terus tukar lah. Untuk mengelakkan sistem suspension yang lain tu bermasalah juga macam ni. So apabila korang terus tukar, korang boleh cegah sistem suspension yang lain tu cepat bermasalah ataupun rosak lah. So pastikan korang tukar lah. Sekiranya low arm korang sudah macam ni, preplay dia ni agak teruk. So guys, nasihatnya di sini sekiranya low arm korang ni macam ni sudah, korang terus tukar lah. Korang jangan abaikan lebih lama lagi.
takut nanti membahayakan keselamatan diri sendiri dan juga orang lain lah. Oke guys, video kali ini sampai di sini saja. So, untuk kereta ini saya akan tukar loam saja. Nah, untuk part pemasangan loam saya akan coba publish di video yang akan datang. So, itu saja untuk hari ini.